الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله عز وجل: وجبت محبتي للمتحابين في والمتجالسين في والمتزاورين في والمتباذلين في. МуӀаз ибн Джабала дийцина, АллахӀ реза хуьлда цунна, АллахӀа аьлла аьлла, АллахӀан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, олуш хезира шена аьлла: وجبت محبتي, шен безам ваджиб хилла, шена везар ваджиб хилла, للمتحابين في, шен дуьхьа вовшийн безнарш, безначарна, والمتجالسين في, шен дуьхьа вовшах кхетта охьахевшинчарна, والمتزاورين في, шен дуьхьа вовшийн зераташ динчарна, вовшийн хьошалла баханчарна, والمتباذلين في, шен дуьхьа вовшийн хӀума еллачарна, хӀума луш хиллачарна. Кху хьадисо вайна гойту пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керла суннат иза бусулба ваша шен бусулба ваша волчу я бусулба йиша шен бусулба йиша йолчу зерате вахар, хьажа хӀотта вахар, хьошалла вахар пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат хилар. Иза цхьана кхечу хӀуманна дуьхьа доцуш, цӀена АллахӀан дуьхьа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат кхочушдан аьлла ниятца, бусулба ваша я бусулба ваша волчу, я бусулба йиша я бусулба йиша йолчу зерате вахча, цуьнан хьошалла вахча, АллахӀан гергахь хьуна цунах къематдийнахь ял а хуьлуш, пайхамар суннат ду-кх иза. Нагахь хьан и цӀена АллахӀан дуьхьа хиллехь, цӀена АллахӀан дуьхьа пайхамар суннат кхочушдан аьлла ният хьан цигахь хиллехь. Амма хьан цхьа дуьненан хӀуманна ниятца хьо ваханехь хьошалла, масала, цуьнан хьал долуш стаг ву аьлла, цуьнан цу агӀор цуьнца гергарло дезаш, я и цхьа чӀогӀа стаг ву аьлла, цуьнан цу агӀор гергарло дезаш, я цхьа кхин муьлхха кхидолчу хӀуманна, кхин муьлхха цхьа кхидолчу дуьненан хӀуманна и ниятца хьо ваханехь, тӀаккха хьуна цунах ял яц, хьуна ял ю цунах, ахь цӀена АллахӀан дуьхьа пайхамар суннат кхочушдан аьлла хьан ният долуш, хьо хьайн бусулба ваша волчу я бусулба йиша йолчу зерате яхча, хьошалла вахча, хьуна цунах АллахӀан гергахь ял хуьлуш пайхамар суннат ду иза. ТӀаккха хӀара хӀума массара а вовшийн хьошалла дахар, вовшийн зерате дахар ду-кх иза, хӀораммо а, муьлхха стага, зудчо лелош хӀума ду иза, массара а деш хӀума ду иза, лаахь а ца лаахь а шен чохь сагатделча хьошалла воьду, тӀаккха шена ган лиъча воьду, кхин хуьлу, муьлхха кепара лелош хӀума ду-кх, массо а адамо лелош хӀума ду иза. Делахь хьуна цунах ял езахь, ахь цигахь ният хила деза, хьан АллахӀан дуьхьа пайхамар суннат кхочушдан аьлла. Хьан и ният хилчахьана хьуна цигахь ял ю, хьала а охьа, масала, хьайн бусулба ваша волчу зерате воьдуш ву хьо, дуьненан хӀуманна ойла яц хьан, и хьал долуш ву, кхин ву, чӀогӀа ву, къаьда ву, хӀун а дан, дуьненан цхьанна хӀуманна ойла яц хьан цу зерате вахар, дуьненан хӀуманца хоттаделла дац хьан вахар. Хьайн бусулба ваша хиларна хьайна дукха везаш, хьан накъост хуьлу я кхин хуьлу, муьлхха кепара, и волчуьнга зерате воьдуш ву хьо, хьайн сагатделла, просто чохь хьайн сагатделла воьдуш ву хьо. Делахь хьуна цунах, хьала а охьа хьо цига воьдуш хилча, хьайна цунах ял хилар гӀоле ма дай хьуна, и хьайна ял хилийта ахь дан дезаш дерг ният ду-кх. Ахь ният дичахьана хьуна цунах ял ю, ахь ният ца дахь, ял а яц хьуна цунах. Я и ният цхьана дуьненан хӀуманна дуьхьа хьан хилахь, тӀаккха хьуна цунах ял яц. Ял маца ю хьуна АллахӀан дуьхьа пайхамар суннат кхочушдан аьлла, хьо хьала а охьа воьдуш ву, хьо воьдучохь новкъа хьан ният ду-кх хьан, иштта АллахӀан дуьхьа пайхамар суннат кхочушдийр ду-кх ас. И ният ду-кх сан сайн бусулба ваша волчу вахар аьлла, я бусулба йиша елахь, шен бусулба йиша йолчу яхар аьлла. И ният царний цо и дахь, АллахӀан гергахь ял хуьлу-кх цунна. Амма ният ца хилахь, ял хуьлуш яц. Муьлхха Ӏамал, муьлхха деш долу суннат, ахь иза ният долуш дахь, хьуна цунах ял хуьлуш ю, хьан ният цигахь ца хилахь, хьуна цунах ял хуьлуш яц. Масала, сивак хьакхар хьалаьцча, ахь пайхамар суннат кхочушдан аьлла ният царний ахь сивак хьакхахь, хьан цергаш а цӀанло хьан, ял а хуьлу хьуна. Масала, Ӏуьйранна хьалагӀаьттича, хьайн суннат кхочушдан лаахь а ца лаахь а, оцу агӀор хьайн ният дацахь, цергаш ма юьллу стаг, муьлхха стага, зуда, зудчо. ТӀаккха шайн цергаш юьллучу хенахь, цо пайхамар суннат кхочушдан аьлла цо ният дичахьана, просто даг чохь ният ду-кх цо деш дерг. И ният дичахьана цунна цунах ял хуьлу, хьала а охьа юьллуш ма ю цо и цергаш. ТӀаккха цунах ният дичахьана хьан цунах ял хуьлу, а ният ца дахь, цергаш цӀанло хьан, ял ца хуьлу хьуна. Изза хӀума ду муьлхха Ӏамал егахь, иштта ахь зерате вахарехь, хьошалгӀа, муьлхха стаг, зуда, хьошалгӀа даиман хӀора дийнахь бохург санна, наха лелош хӀума дуй, хьошалгӀа боьлхуш бу вовшийн. Ахьа ният дичахьана ял хуьлу хьуна цунах. Кхин хӀума а дац ахь цигахь дан дезаш дерг. Ният ду-кх АллахӀ дуьхьа, пайхамаран суннат кхочушдан аьлла. ТӀаккха кхунел тӀаьхьа йолу вай байракх хийцор яц вай, وإن تطيعوه تهتدوا, шу цунна муьтӀахь хилахь нислур ду шу аьлла долу АллахӀан дош. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.